Anga an·ching MDA government Conrad Sangmako anga sing·na sika. Conrad, na·a ia Meghalayako man·anio dagrikama, nang·ni ding·ol gamchi ong·katama? Na·a jail-o napama? Na·a an·chi pari mesokama? Na·a iako mamung dakeba an·tangni skanio mamung dakeba iako na·a chanchina amja, na·a iako rai on·na amja. Ia Meghalayako man·na skango an·chingni matgrikrang jail nape, doka man·e, an·chi pari nike, janggi gimatna nange man·aha. Ia Meghalayako silbegipa, nitobegipa Meghalayako na·a da·alo maina be·chem chematna kamko ka·enga? Nang·ni maiba miksongani dongama? Ma nang·pani jumang jumangne nang·, iakan nang·pani jumangma Meghalayako pil·e gatani? Ma nang·para Meghalayako pil·e kniatbo, divide ka·bo inemung skiama? Ka·sapae. Ka·sapae. Atchuni, ambini, mamani, adani dakgrikachi, ding·o gamchiachisa ia Meghalayako man·baa. Na·a iako mamung dakeba bol donja, be·chem chematna. Na·a gisik ra·bo, ka·sapae. Nang·ko darangba ino dingsechina bil on·e nang·ko seokatja. Nang·ko CM-na seokata bebeng. Indiba nang·ko Meghalayako ding·o gamchichi, an·chi parichi, janggi siachi man·gimin Meghalayako pil·e gatna nang·ko seoke watatja, na·a uko gisik ra·bo, ka·sapae. Nanggenchim ong·ode, bang·eba chinga, na·a jatni an·chiko on·na sikgenchim ong·ode, an·chiko on·na sika ong·ode chinga an·chiko on·gen, na·a uno okkagenchim ong·ode okkae dongbo. Na·a, Conrad, Assamni ganggu dake atchipna sike donggipa mande jak na·a. Kananga, chakna amja, changni chang jatni bidingo nike pale cha·genchim ong·ode. Dakgrikgenma, na·song? Dakgrikgen! Ni dongjawa, ka·sapae Conrad Sangma. Na·a iako gisik ra·bo. Uandake chinga Meghalaya CM aro Assamni CM daka. Ia give and take policy-ora Assamni a·akoba Meghalayachi bak chamatengama? Ma Meghalayani a·akosa give and take policy dakgenma? Bano Assamni a·akode Meghalayachi on·anako knaa? Dongjama? Dongama? Bano Assamni a·ako Meghalayachi on·ata? Meghalayani a·akosa Assamchi on·a ong·genma? Iako chinga nie dongna man·jawa. Iana chinga rakken ku·rangko on·a. Aro iana chinga rakken dakgrikgen. Chingni janggi sigen indiba ia chingni silbegipa, nitobegipa A·chik a·song, ia Meghalaya, iako chinga on·na man·chongmotjawa. Na·a poraia dal·genchim ong·oba, na·a Delhio donge poraia ong·ode mai ong·gen? Na·a A·chik a·songo donge, A·chikrangni ka·oksiako, A·chikrangko ma·sibo. Unosa na·a chong·motgipa, dilgipa ong·gen. Unosa na·a jatni pagipa ong·gen. Na·a an·tangko da·alo jatni pagipa ong·a ine agana man·jawa, Conrad Sangma. Na·a maikai jatko bak dakgenchim ong·ode an·tangko jatni pagipa ong·a ine agana man·gen? Ong·a jani bakpa bakparang. Uni gimin ka·sapae ia rakbegipa message-ko MDA government-na on·enga. Na·simang na·simangni MoU-ko revoke ka·pilbo. Aro MoU-ko na·simang area-ni manderangni nangnikanio kamko ka·bo. An·tangtangni skanio, an·tangtangni nangnikanio kamko ka·nabe. Jatna ine na·simang jatni sokako man·e, da·alo CM-ni chokkio asongenga, ua CM-ni chokkiko jatna aro a·songna Meghalaya kamko ka·bo. An·tangtangni skako dakane dongjawa. Ia jatko dingsretenggipa ong·a ia. Ia Meghalayako bak dake, jakon songgijako Meghalayako bak dakkuenga ong·ode, nang·ni noko donggenba chinga? Ka·sapae, iako gisik ra·e, chanchipile mingna, Malangni, Pilangkatani, Maikulini nangnikgipa kamko ka·china, mol·mola, kamko ka·china chinga nang·o pil·satai mol·mole ia somoio aganenga. Aro nike, anga Malang manderangna ka·donganiko aro an·tangtangni na·simang baksa, na·simang mai dakgipa ja·kona ga·gen, chinga uanonan, chinga chingni jakko aro chingni ja·ako sinile na·simang baksa chinga kamko ka·gen. Na·simangko chinga watgaljawa.